Kikua lan mai kombongan jemaat Limbong Langi', salama' makaroen lako kita sola nasang, salama' sitammu lan te lu ba'ba kamasussan. Kata'bekan lako to ma'parenta, mondonganna kata'bekan lako ba'tu pira-pira pebawa aluk tu tutun tama te lu ba'ba. Sia mekatabe' dukakan lako kipotomatuanna sia kipoindo'na. Sia mekatabe' duka lako mintu' siulu' tu pada-pada rampo sipakatana lan te lu ba'ba. Na iatu tonoran sara' la taolai lan te lu ba'ba makaroen totemo, iamotu bungkaran kada tu marassan dipatengka, na ma'penduanna iamotu ibadah tu la napimpin majelis jemaat Limbong Langi', na ma'pentallunna pelelangan natura, na ma'penna'pa'na istirahat, na ma'pellimanna penutup. Totemo la tumengkaki' tama acara ma'penduan, iamotu ibadah kepada majelis jemaat di Ben Attu. Kumua masallo'na Puang, maimokomi ta patu'tungi tu mintu' aganta, la'biraka lako rapu masussa, sia kita ma'dioren totemo, ta pemarangi tu liturgi jio tingayota. Iamoto maikomi ta parampo batingta lan mai Penanian Kidung Jemaat 26, ayat 1 na ayat 4. Mampirlah dengan doaku. Ibadah ini berlangsung dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Salam sejahtera dari Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus bagi saudara sekalian. Bagi saudara juga. Amin. Tatolai parampo batingta lan mai Kidung Jemaat 344. lako to balu, lako anak ampo, lako rapu, lako kombongan, la dibasa, la dinannung tu kadanna Pong Matua, den upa' namendadi pa'pakatana sundun lako to balu, anak ampo, rapu sia kita kombongan, apa dolo jomai tapalaku pa'tunduan tama sambayang. Lan te makaruen totemo, o Puang, diissan mitandai tu a'gan urrampoikan ende' te Luba'ba Batu Alang. Rampokan, o Puang, sipulung misa' na misa', sipakatana misa' na misa'. Lan te kamenomban ma'pasalian ende' to matuangki Ne' Pera to baine. Apa dolo jomai, o Puang, la kibasa, la kinannung tu kadammi. Passakkekan, o Puang. Denno upa' te kadammi la mendadi pa'pakatana sundun lako to balu, anak ampo, rapu sia kami kombongan ende' te Limbong Langi'. O Ambe'ki dao suruga, iamo te tu passambayangangki, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa, la unnannungi tu kada madatummi lan mai sura' madatummi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu kimassambayang mati' olo mala'bi'mi. Amin. Iatu pa'basanta mangka kupasadia lan mai Daniel 10 ayat yang ke-2 sampai ayatnya yang ke-19. Daniel 10 ayat yang ke-2 sampai ayatnya yang ke-19. Firman Tuhan berbunyi demikian. Pada waktu itu, aku, Daniel, berkabung 3 minggu penuh. Makanan yang sedap tidak kumakan, daging dan anggur tidak masuk ke dalam mulutku, dan aku tidak berurap sampai berlalu 3 minggu penuh. Pada hari ke-24 bulan pertama, ketika aku ada di tepi sungai besar, yakni Sungai Tigris, kuangkat mukaku lalu kulihat tampak seorang yang berpakaian kain lenan dan berikat pinggang emas dari Ufas. Tubuhnya seperti permata Tarsis dan wajahnya seperti cahaya kilat. Matanya seperti sulu yang menyala-nyala. Lengan dan kakinya seperti kilau tembaga yang digilap, dan suara ucapannya seperti gaduh orang banyak. Hanya aku, Daniel, melihat penglihatan itu, tetapi orang-orang yang bersama-sama dengan aku tidak melihatnya. Tetapi mereka ditimpa oleh ketakutan yang besar, sehingga mereka lari bersembunyi. Demikianlah aku tinggal seorang diri. Ketika aku melihat penglihatan yang besar itu, hilanglah kekuatanku. Aku menjadi pucat sama sekali dan tidak ada lagi kekuatan padaku. Lalu kudengar suara ucapannya, dan ketika aku mendengar suara ucapannya itu, jatuh pingsanlah aku terkelungkup dengan mukaku ke tanah. Tetapi ada suatu tangan menyentuh aku dan membuat aku bangun sambil bertumpu pada lutut dan tanganku. Katanya kepadaku, "Daniel, engkau orang yang dikasihi, camkanlah firman yang kukatakan kepadamu, dan berdirilah pada kakimu. Sebab sekarang aku diutus kepadamu." Ketika hal ini dikatakannya kepadaku, berdirilah aku dengan gemetar. Lalu katanya kepadaku, "Janganlah takut, Daniel, sebab telah didengarkan perkataanmu sejak hari pertama engkau berniat untuk mendapat pengertian dan untuk merendahkan dirimu di hadapan Allahmu. Dan aku datang oleh karena perkataanmu itu. Pemimpin kerajaan orang Persia berdiri 20 hari lamanya menentang aku. Tetapi kemudian Mikael, salah seorang dari pemimpin-pemimpin terkemuka, datang menolong aku. Dan aku meninggalkan dia di sana berhadapan dengan raja-raja orang Persia. Lalu aku datang untuk membuat engkau mengerti apa yang akan terjadi pada bangsamu pada hari-hari yang terakhir. Sebab penglihatan ini juga mengenai hari-hari itu." Ketika dikatakannya hal ini kepadaku, Kutundukkan mukaku ke tanah dan aku terkeluh. Tetapi sesuatu yang menyerupai manusia menyentuh bibirku. Lalu kubuka mulutku dan mulai berbicara, kataku kepada yang berdiri di depanku itu, "Tuanku, oleh sebab penglihatan itu aku ditimpa kesakitan dan tidak ada lagi kekuatan padaku. Masakan aku, hamba tuanku ini, dapat berbicara dengan tuanku? Bukankah tidak ada lagi kekuatan padaku dan tidak ada lagi nafas padaku?" Lalu dia yang rupanya seperti manusia itu menyentuh aku pula dan memberikan aku kekuatan dan berkata, "Hai, engkau yang dikasihi, janganlah takut. Sejahteralah engkau, jadilah kuat, ya, jadilah kuat." Sementara ia berbicara dengan aku, aku merasa kuat lagi dan berkata, "Berbicaralah kiranya, tuanku, sebab engkau telah memberikan aku kekuatan." Sundun sarongko'ki' lan Puang Yesu. Ayat 2 sampai 19. Lan allo katuoanta. Kukua salama' sore lako kita sola nasang, salama' sitammu mali'. Inde te lu ba'ba ponno uai mata. Napasipulungki' inde tomatuanta, indo' atau nene', inde te lu ba'ba. Apa la napakilalaki' kadanna Puang Matua lako kita. Iate lan mai pa'basanta, lan mai Daniel 10 ayat 2 sampai 19, iamotu nakua, dikuatkan dalam pergumulan. Dipamatoto' lan kapussakan. Dikuatkan dalam pergumulan, dipamatoto' lan kapussakan. Biasa ke dikua nalambi'ki' mammaran mata, nalambi'ki' ende'e pa'di' tae' pada pa'di'. Iamito napakilalaki' lan mai Daniel kumua la dipamatoto'. La dipamatoto'ki' lan kapussakanta, biasa dikua pussakki'. Apamo te la kupogau'? Umbamo la kukuanni? La mangapamo? Apalagi ke dikua tomatuanta, to mepakaboro' lako kita, pa'pakilalanna, biasa sule ditangnga' dikua, kenna bisanna, angku bisa sipa'kada pissambang, mamali' liuna', kenna pa'poraianta dadi. Tapi iate pa'poraianna Puang Matua lako kaleta. Iamito nakua duka lan mai pa'basanta kumua la dipamatoto'ki' lan Puang. La tontongki' ma'pasussare lan Puang Yesu. Belanna iatu dikua duka itu adalah suatu kenyataan yang pahit, yang tidak bisa dipisahkan dari hidup manusia. Iamito lako kita sola nasang. Biasa memang dikua pussak tu tangnga'ta, tapi ianta sule o mengkilala dikua koyo, mintu'na to la diolai nasang. Tae' ditandai kumua kita te piran attunna. Iamito nakua dukami iatu kadanna Puang Matua kumua, siap sedialah kamu, karena kamu tidak akan tahu kapan waktunya akan tiba. Entah kamu berjalan, entah kamu tidur, entah kamu duduk, siap sedialah kamu. Iamito nakua tu kadanna Puang Matua lako kita massola nasang kumua, ia manna te kamatean ke dikua tae' pada pa'di' rata, to sugi', to bongkok, nala nasang Puang Matua. Pia bitti', pia matua, to bitti', pia bitti', to matua, setengah-setengah, pemuda, ke memang waktunna mo lellengan. Susi duka bangsia biasa nala to perumpamaan tu tallang, diala bola-bolana, diala matangngana, diala matuanna. Susi dukamo to tu kamatean lako kita sola nasang. Apa belanna kadanna Puang Matua lako kita susi inde te, nakua Daniel lako kita kumua, umba susi te penglihatanna Daniel, banyak peristiwa yang terjadi pada masa yang akan mendatang, banyak peperangan dan kesedihan yang terjadi atas bangsanya. Dan ini jelas dalam pembacaan kita dari ayat yang pertama. Dan ini suatu peristiwa penglihatan. Penglihatan itu menguras energi. Dan ini membuat kita bagaimana dalam kehidupan kita, bagaimana dalam kita menjalani hidup di dunia ini. Ketika kita merenung, ini memang dalam penglihatan Daniel ini sungguh-sungguh menakutkan bagi kehidupan kita. Dan ini akan membuat kita lemas, pucat, tidak berdaya karena ketakutan bagaimana yang dikatakan dari pembacaan kita. Dari ayat yang ke-8 dikatakan, "Demikian aku tinggal seorang diri. Ketika aku melihat penglihatan yang besar itu, hilanglah kekuatanku. Aku menjadi pucat sama sekali dan tidak ada lagi kekuatan padaku." Jadi ianna sule ditangnga' te, te lan mai pa'basanta, pa'pakilalanna Daniel lako kita kumua, la dipamatoto'ki' lan Puang. La ma'pasussariki' lako olo mala'bi'na Puang Matua. Belanna mintu'na to la diolai nasang. Napokada duka ia Daniel lan kumua, "Demikian aku tinggal seorang diri." Tetapi apa yang dikatakan, Tuhan itu mendengar doanya sejak hari pertama ia berpuasa dan berdoa, menggumuli semua hal yang terjadi yang ia lihat. Jelas dari ayat yang ke-12 dikatakan bahwa, "Lalu katanya kepadaku, 'Janganlah takut,' nakua, "Da'mo mataku'." Ianna to nakua, "Da'mo mataku'." Ianna dibasa lan mai Sura' Madatu, lan mai ayatnya yang ke-12. Ma'kadami lako kaleku, nakua, "Da'mu mataku', e Daniel, belanna randukko dio mai allo bunga'na muparinai, iamora unnissan ia sia umpadiongan penaammu dio olona Kapenombammu, dirangimo tu kadammu sia saemo bannang dio kadammu." Nakua, "Kirangimo." Jadi iami to, ian talangka masussan, ta' kumua, ta' tala mengkilala, tapi la dipasule tu penaanta. Kumua, iate belanna pa'poraianna Puang Matua. Nah, siapakah penghiburan yang sejati? Penghiburan yang sejati adalah asalnya daripada Tuhan Yesus. Orang datang bersama dengan kita itu datang menghibur kita. Ya, den dukamo kupokadai kukua, nakua pissan tongku ma'kuliah pa dosenku, ya, mungkin ada kita yang mengenalnya, Pendeta Arsiatika Bangnga, nakua, iake maleki' tongkon, ko io biasa duka tae' na ditahan le, mane rampoki' tae' pa tatama banua tannorron-norronmo. Padahal dikua ianta male menghibur, umba ia dikua menghibur itu tau. Tae' na kita mo rampo dolo norron-norron, tapi biasa saya pribadi biasa tae' tatahanni. Apalagi ke misalnya denmo tu kidung penghiburan yang sangat menyentuh hati kita. Oh, ikut dukamo ki' itu mani itu. Direnung-renungkan mo to biasa tu pa'kaboro'na tomatuanta, indo'ta. Lan allo katuoanta, o kenna denpa. Biasa suleki' kumua, kenna bisa-bisanna, anna denpa to apa la kuparampo. Tetapi kadanna ia Puang Matua kumua, siap sedialah kamu. Karena dalam dunia ini, dalam hidup ini, segala sesuatu ada waktunya. Ada waktunya lahir, ada waktunya mati. Iato lan mai Pengkhotbah 3. Segala sesuatu ada waktunya. Tinggal kita sebagai orang yang percaya, bagaimana dalam kehidupan kita, bagaimana kita memaknai dalam kehidupan kita ini. Apa kita siap atau tidak? Iami to nakua duka lan mai kadanna Puang Matua kumua, hiduplah kamu berdamai dengan semua orang. Karena ianna tiba attunna, ta' na bisa la dikua, sattu'pa. La mengkatoba'na' dolo. Kata firman Tuhan, segala sesuatu ada waktunya dalam dunia ini, dalam kehidupan kita ini. Sehingga dalam pergumulan, dalam yang kita hadapi di dunia ini. Persoalan hidup itu memang menguras energi kita secara fisik maupun mental. Tetapi ketika kita menangis dan meratap lemah hingga jatuh terkelungkup ke tanah, hingga bertanya-tanya, "Apakah Tuhan melihat saya?" Biasa dikua mirangi sana'raka Puang Matua, massambayangmo te na tae' miperangina. Tapi ianna ditiro pa'kamaseanna Puang Matua, na moiraka lan kamasussan. Buiki'raka inde' te lu ba'ba, ponno uai mata, tapi maleso tu pa'kamaseanna Puang Matua. Ianna ditiro te inan, maleso pa'kamaseanna Puang Matua lako to balu anak ampo. Kumua memang nanta' nalamba'i Puang Matua, tontong bang tu Puang Matua sisolanni ke allo ke bongi. Iamoto lako to balu, lako anak ampo. Tamelada' jo mai pengalaman Daniel, bagaimana ia memberi diri, bagaimana jawaban dan pengharapan bahwa sejak hari pertama kita berdoa dalam pergumulan kita, Tuhan sudi mendengar, Tuhan yang mendengar doa ternyata tidak membiarkan kita merana. Buktimo totemo. Belanna sipa'kada mellong. Kumua piranra tarencana te tomatuanta. Pasti massambayang komi. Kumua tolongkan Puang Matua. Langkan dikka' kamasussan. Apa mintu'na to kisorong mati' olo mala'bi'. Dan ini patiromo tu mata. Biasa nakua Toraya, nakua patiro mata, puduk tang tiku'bi'. Susi to. Biasa duka kurangi to. Ya, mungkin biasa dukaki' mintu' rangi atau biasa kimpokadai lalu allo katuoanta. Nah, pa'pakilalanna Puang lako kita melalui Daniel, melalui Daniel 10 ayat 2 sampai 19 yang mengatakan bahwa pengharapan kita, Tuhan mendengarkan doa, Tuhan mendengarkan pergumulan, dan Tuhan menopang dan mengangkat kita dalam pergumulan kita sehingga kita mampu untuk melanjutkan kehidupan ini. Jelas dari ayat yang ke-19 nakua, dan berkata, "Hai engkau yang dikasihi, janganlah takut. Sejahteralah engkau, jadilah kuat ya, jadilah kuat." Sementara ia berbicara dengan aku, aku merasa kuat lagi dan berkata, "Berbicaralah kiranya tuanku, sebab aku telah memberikan aku kekuatan." La kubasangkomi lan bahasa Toraya, supaya na maleso-leso. Da'mu mataku', e tarru' mataku' dipakaboro', torro marampa'ko, mengkatoba'ko, ondongpi mengkabatta'ko, ianna to marassan ussipa'kadan matoto'mo angku ma'kada kukua, o Puangku, ma'kadamokomi belanna mangkamo mipamatoto'. Mipamatoto'. Naben kekuatan, dipamatoto' lan kapussakan, dikuatkan dalam pergumulan. Jadi ketika kita dalam pergumulan, mari kita datang di hadapan Tuhan kumua, tolongna' Puang, pamatoto'na' ullingkai te a'gan katuoan, sia iate la kutingayona lako. Anna Puang Matua mora tontong umpamatoto'ki' lan allo katuoanta. Terpujilah Kristus. Amin. Mari kita angkat pujian Jalan Hidup Tak Selalu. lako baine, lako anak ampa, lako rapa', lako kita kombongan, lako kita mentama doa sama. Lan te makaroen totemo, o Puang, ma'kurre sumanga'kan mati' olo mala'bi'mi, belanna mangkamokan diben attu sangattu sipulung misa' na misa', sipatata na misa' na misa'. Mangkamo kibasa kinannung tu kada madatummi lako sura' madatummi. Lan te kamenomban ma'pasalian ende indo' nene' kikaboroi nene' Pena. Den upa' te kadammi, o Puang, la mendadi pa'pakatana sundun lako to balu anak ampo rapu sia kami kombongan ende te limbong langi'. O Ambe'ki dao suruga, mangka dukamo, o Puang, kisorong tu tanda kurre sumanga'ki namiraka kilan kamasussan, o Puang. Belanna kitandai kumua iatu pa'kamaseammi tontong bang mempayan lako kaleki. Passakke te persembahan, o Puang, den upa' kipakei lan pa'palakammi la umpatale' tu kada madatummi lan lu kombongan. O Ambe'ki dao suruga, kipassambayangan te anak ampona ende to matuangki, o Puang, tu tae'pa na ma'joren sisolangkan lan te kamenomban ma'pasalian, iamotu Mama Indri, Mama Indah, Mama Helmi, Bapak Sila, Mama Nita, Bapak Abi. O Ambe'ki dao suruga, dio palu inan nanii daka' undaka' kande, o Puang, lan lu pa'jamanna. Apa ianna attunna dako' la sule sirampun sisola to matua sia sulu' ende te tongkonan umpasirri' ende batang rabukna ende to matuangki, o Puang. Kamu la urrondongi dio tu'tunna lalan. Den upa' narampo marampa' ende te lu ba'ba kamasussan ende te, o Puang. Kamu la rinding pale' langkalingkanna. Kamu la tontong sisolanni ke allo ke bongi. Kuasammi la urrondongi dio tu'tunna lalan narampo marampa' ende te. O Ambe'ki dao suruga, kipassambayangan duka te to matuangki to balu nene' Pera to muane, o Puang. Kamu la mbenni kamatotoran, kamu la mbenni kabattaran, kamu la mbenni kasa'barasan untingayoi te a'gan, o Puang. Belanna mintu'na to, o Puang, pa'poraiammi tu dadi lan allo katuoangki. Apa belanna kamu la mpabatta'i te to matuangki. Kipassambayangan duka, o Puang, tu anak ampona ende to matuangki nene' Pera. Kamu la mpamatotoi, o Puang, kamu la tontong urrondongi, kamu la mbenni kasa'barasan lan lu allo katuoanna. Kipassambayangan duka, o Puang, te Bapak Darin, tu la ma'rencana la malemo lako Manggasa' tarru' lako Timika, o Puang. Tae'pa na tumengka lan mai te inan, lan mai te tondok. Apa kamu la tontong urrondongi dio tu'tunna lalan, anna rampo marampa' dio naninna undaka' kande, o Puang. Kamu la mpassakke ke allo ke bongi. O Ambe'ki dao suruga, iate misa' sara' mangkamo kialai, o Puang, iamotu ma'pasalian. Mintu'na to berjalan situru' lalan pa'poraiammi. Apa pira-pirapa tu sara' la dipatu lako, attu te la dipatu lako, o Puang. Apa mintu'na to, o Puang, kisorongan mati' olo mala'bi'mi. Kamu la tontong ussisolanni tu to balu anak ampo rapu. Sia tu te to la mpana'ta'i te sara' iate, o Puang. To ma'parenta kombongan Limbong Langi', Ambe' tondok sia indo' tondok, o Puang. Kamu la mbenni kabattaran, kamu la mpamatotoi, den upa' te sara' la umpasirri' ende te batang rabukna to matuangki berjalan situru' lalan pa'poraiammi. O Ambe'ki dao suruga, dako' ke dako' la pantan sulekan lako onganan banuangki, o Puang, kamu la rondongkan dio tu'tunna lalan kirampo marampa' dio onganan banuangki. Iatu to balu anak ampo sia iatu Rapu tu la torronan de'te kamu duka la tontong umpassakke. Ambe'ki dao suruga. Iamote tu passambayangangki, o Puang, umpotete Puangki Puang Yesu, iamoto anna kasalamarangki sia juru salama'ki, tu mangkanna da'ika massambayang susitu nakua. Amin. Ta tole menani lan mai Pelengkap Kidung Jemaat 131, Yakin Tuhan Itu. Mari kita terima berkat dari Tuhan. Kiranya Allah mengasihani kita dan memberkati kita. Kiranya Ia menyinari kita dengan wajah-Nya. Amin. Rampo inde'moto tu kamenombanta, salian jomai kamatean, kikua kurre sumanga' tu karapasanta. Na Puang mora tontong umpassakkeki'. Amin. Umang teman-teman ibarat pemirsa. Bisa mo komen-komen to, bisa mo dibalas to. Io rampo inde mo to tu jona pamenembanta pakatana lan te lu ba'ba masussa. Dikua salian jomai kamatean kurre sumanga' lako sanga jio-jio majelis gereja tu umpimpin tu jona pamenembanta pakatana. Na totemo la tumengkaki tama sara' sitarru'na iamotu pelelangan natura, na iatu la umpandui sangayoka Penatua Y.K. Katabang, attu dipa'bengan. Ku mencari wajahnya. Oh, guys. Ma'pelelangan ki, guys, ya. Ma'lelang. Apa, kau mau mai? Ambanna. Pakai bami. Weh, lawan bayimu. Lau, lau. Lau Nedian. Coba Dokter Raya. Ma'lelang komi, guys. Ma'lelang komi, guys. Satu, dua. Terbuka untuk umum. Lako kita sola nasang, den te natura napatama keluarga tama gereja, la dipasitukase, la dipopelelangan. Ma'lelang komi. Tawai. 101. 101. Penduan. Pentallun. Tole, kurre sumanga', Puang pasakki. Tole tawai. 200. 201. Penduan. 200 pentallun. Oke, kurre sumanga', Puang pasakki. Tole tawai. 100. 200. 201. 200 penduan. Mantap aku, pemirsa. 200 pentallun. Ma'lelang komi. Iya, tole. Oke, kurre sumanga'. Tole tawai. 201. 200 penduan. 200 pentallun. Di tole, kurre sumanga', Puang pasakki. Tole tawai. 200. 201. Penduan. 200 pentallun. Di tole. Kurre sumanga'. Tole tawai. Tawai. Sudah 500, 500, pemirsa. 101, penduan, pentallun. Oke, kurre sumanga'. Sata hantai. Di tole. 500. Tole tawai. 500 deo. 101. 100 penduan. Pakendekki pi. 100 pentallun. Pakendekki pi. Oke, kurre sumanga'. Mintu'na tu to. Oh, pentallun no damo. Ma'lelang dikua na Puang mora umpasakki sola nasang. Nalom to bosku, tau na bisa lelang. Lambat komi la. Iya, iamoto tu pelelangan natura, iko lako sangayoka Penatua Y.K. Patabang, salian te jomai kamatean dikua kurre sumanga', den upa' na Puang tontong urrondongki lan lu katuoanta, tama mukurin, ya bosku, tama mukurin. Na totemo la tumengkaki tama acara sitarru'na iamotu istirahat, mai diserahkan lako keluarga. Istirahat moki, guys, ya. Pentallummo, guys. Antiro maki indo-indo melayan lo mai, guys, ya. Bisa ba, ti jole. Meri Lolok Sayu kia, iya bosku. La kumande mo to. Tak ko tu lao loki Sodapo te, lo tiro ibu Sodapo raka te pemirsa atau musuh sih. Lao loki raka spill-spill ibu Sodapo te atau bagaimana? Sakapan tole. Darius Palette, adakah yang bisa dilarang host? Aduh, tidak ada ini, bosku. Den ini atau malelang pa pentallu melambat ki mantawa. Thomas Pasolloran, la kumande mo ki raka. Iya, la kumande mo ki, bosku. Talo Sodapo dolong tiro ibu ade. Batu. Oh. Taro daging, guys. Taro daging, guys. Kande Toraja. Kande nene'. Kande nene' te, guys. Yang dekat mari merapat. Oh, yang dekat mari merapat katanya, pemirsa. Iya. Yang jauh mengemma saja. Oh. Sini. Aku dua orang ya, bukan minum. Oh iya, sudah duduk sini. Kande nene' itu amo te, pemirsa. Muhammad Alfius Dadrel, marasa lunak bai, guys. Iyo, marasa, bosku. Meri Lolok. Nammak bang bukan loki tu mambelanna. Oh iyo. Herlina Parapak, kande nene' tongan mo itu. Iya, bosku, kande nene' mo te Herlina Parapak. Pong Wendy, Pong Wendy. Nextnya daging babi, iya bosku. Pasti mati langsung lonte pemirsa, ntiri te duku te. Apalagi nakelola mo ibu jomoko tu pira, guys, ya. Makan de bocil. Halo, guys. Marasa te pemirsa. Ya, kene bisa di Columbus pira rako te pemirsa le. Lupa utang yang sudah dibayar. Nde mo dari sepalette tu mi porenne. Ya. Herlina Parapak, Columbus. Iyo, Ibu Herlina Parapak di Columbus dako teke nakua. Isa Malisa, Columbus bisa tu pir host. Ah, tidak boleh begitu, bosku. Kita Oi. Mam Alves dan Adriel, jangan lupa Columbus. Oke, baik ya, Melisa, Mamilu. Kande duku bai koni na nanangkan pira. Oke, Ibu Elis Malisa. Elis Malisa. Iya. Mendekat, Ibu. Mendekat, Ibu, katanya dari samping ya. Mami lunak bai. Mami katanya lunak bai, pemirsa. Pokoknya lunak bai yang terbaik. Pokoknya lunak bai tiada tandingnya. Oke, iya. Baik. Asik. Enak tuh aku dong. Iya, kandena to. Kande, kande, kandena to. Pa tollo raka te, pa piong raka ina te, Ibu? Piong Pamuntu. Oh, di Piong Pamuntu. Di atas masuting. Oh. Tidak pakai air. Marasanna pete, ya, kami sudah te pemirsa te mari di petari tongan ne. Ih. Saya mau tidak ini. Di belakang juga masih ada pemirsa. Kuanni Indo Daki. Minang tu disanga Indo Daki to, bosku. Oh, yang ini kah? Oh. Memang ki. Eh, ibu-ibu, pas jadi jangan alang le. Mama, iya, na pasibabang. Yan na utas di mesa. Yan na bale si mesa ni. Duang inan tu dukuba, ye. Ambil kong bake. Ya. Oh, utan, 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 utan. Sayurnya. Begini sayurnya. Ah, matumbori. Ay, sorry pemirsa, sorry pemirsa, goyang, sorry, sorry. Ini dukuba kandene. Iya bosku, Yosri Sulle sampe. Ini lagi sayurnya, ikan deh. Mantap tongan te, pemirsa. Satu tempat ini kalau kita suka. Tapi pasti dukuba yang paling laris. Iyo, pasti dukuba yang paling laris te. Perhatikan bang, pemirsa, nakai murang kan di dako. Tiro-tiro bang mi kita, kan nam to mitiro le. Oh, sama ambil rasang tuh. Marce Intan Parapak, kuanni nanankan pira. Oh iya bosku. Kuan mira tau nanankan komi pira. Itu bagi tu. Manarang mo na yun, dadado rong hotel. Makanya. Barang saja. Bisa juga ya, tu barang. Bisa barang. Yang dukubai yang boleh mendodaki. Kurang, Pak. Malangan isi tallu ki bude to. Ah, itu namanya sebab kembang-kembang. Oh, iya, iya. Kita bergeser lagi ke sana, pemirsa. Eh? Kita lanjut balik ke sana lagi. Sebentar, spill-spill yang di lantang samping rumah batu, host, yang dekat jalan itu. Yang mana itu, bosku? Yusri Sulle sampe yang ini kah, bukan? Ya memang cendek, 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 cendek. Ya, kita cendek, cendek, potong. Apa bilang dukubai? Bilang makan dukubai. Tapi bilang makan dukubai. Angkat dukubai, kasih lihat. Makan dukubai bilang. Oh, lagi makan dukubai, pemirsa. Wah. Apa mami dukubai? Mami itu ada dukubai. Mai, oh, nonton komi. Oh, kande nene, pemirsa, dukubai. Oh. Mantap, Om, saya Pong Serli. Yang ini yang namanya Pong Serli kah? Yang mana kah? Kita raka sama Pong Serli, Om? Ya. Dari Yosri Sulle. Dari Pangan, dari Kendari. Iya, Yosri Sulle sampe. Eli Ismelisa, Pong Serli, mareko iti Ne Ima, natonganni konni. Oh, na liling komi dete, Tanta. Liling komi. Kurang membagi. Yang mana bosku Feby Paliling? Bilang halo, bosku. Woi. Info, bagaimana info? Info Toraja. Info Toraja. Info Toraja. Na kareke ora lawang ko. Tae' na kareke, saba' na lendu' to dako tu. Oh, ternyata Pak Andre sudah standby, pemirsa. Bagaimana, Pak Andre? Iya, guys. Sudah lapar kah, bosku? Persiapan makan ini, guys. Mana? Ini, ini. Oh. Ini bagian daging ini, guys. Woi. Mantap, guys. Woi. Kande nene'. Persayuran belum ada ya? Persayuran belum ada, bosku. Iya. Kita tunggu lagi. Persayuran, Bemeng. Persayuran bersama Abang Ganteng ini. Weh, persayuran. Perhutanan. Yo. Perhutanan. Dia si Tami, selamat malam semuanya. Selamat malam juga, bosku. Deborah Tami, bagi duku bai mu Rafi. Oh, inde situ Rafi, oh. Oh. Noka ka den pabengan ni Deborah. Siap, siap. Sambayang ko mai sini. Malillin mo kite, Om, e. Oh, iya. Malillin ki le. Ruang tamu. Ia lako kita sola nasang, iate mai otak de urana padang, lumpa-lumpana pa'panaungan. Dolo jo mai la dipasita'pa batang kaleta, maikomi tarapa' sangattu, tasiumpu' Puang Matua lan kapassambayangan, ta massambayang. Lan te attu totemo, o Puang, mipasipulungkan rampo lan te lu ba'ba kamasussan inde batualang. Belanna inde indo' Nene' Pera tu mitambai kaboro' lan mai allo tangngaki massola nasang. Puang Puang Matua ri kadatuan suruga. Mangka mukirangi tu kadammi lan mai sura' madatummi, o Puang. Tu la umpakatanai te mai mintu' rapu mondoanna lako anak ampona sia to balu. Kamu la tontong pamatotoi, o Puang. Den upa' lan tingayo te a'gan iate manassa la ma'rannuanan mati' olo mala'bi'mi. Tae' nala ka'tu rannu sangadinna kamu la masukkuanan lan mintu' allo katuoanna. Puangki Puang Matua ri kadatuan suruga. Na dio tingayoki, o Puang, te kande, dolo jo mai la kipasita'pa batang kaleki, passakkekan tarimai, o Puang, den upa' na iate kande manassa la napabu'tuangkan kamarupan ba'ru, angki tontong umpatarrui te katuoan nikamasean siapakanni. Kingaran tu to sedanni komi rannu, tu to la umparallui te kande susi kitingayo kumua, mamase maturu komi, o Puang, ammi tontong tolongi. Ammi patikeke te tangngaki tu barangki torro tolino kisikamasean lan allo katuoanki. Kipada-pada urrasakan pa'kamase lu dio mai kalemi. Puangki Puang Matua do kadatuan suruga. Na dako' ke dako', o Puang, tu la sisarak-sarakkan lan mai te lu ba'ba kamasussan. Kami tu la malena, o Puang, passakkeanni tu la tontong la kitayan. La torrona lan te lu ba'ba kamasussan, o Puang. Passakkeanni tu la tontong mipakinoloanni la mipataranakanni, o Puang. Puangki Puang Matua aluk kadatuan suruga. Iamote tu passambayangki, o Puang. Mitarimakan ke rampokan mangando mati olo mala'bi'mi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang Juru Salama'ki sia oto'na katuoangki. Amin. Ta kemana, Mom? Ta kande bo kande dia ni. Ku bai. Makan mi, iya. Makan. Oh, buda maro mo kalalu sotingan. Nah, ta iya, susi mo itu melo itu. Nah, tiro-tiro kita mi solata. Jul Padang Mambela to. Ke lama kegiatan Toraja mintu kan tu mi lan nasang ka sotingan. Ya, le, la melo kadake. Yo. Oke, pemirsa, la mandi miki dolo te. Sambara apa milai? Iyo. Oke, pemirsa, la mandi miki dolo te. Ya, mandi miki dolo. Iyo. Kita makan dulu, pemirsa, bersama Abang ini sudah ada persayuran kah? Persayuran sudah ada kah? Ah, sudah ada. Kalau Pak Andre sudah ada persayuran, Pak Andre ini, Pak Andre ini sudah mau makan ini. Oh. Ini, guys. Wah, na pono itu makan itu na bawa guys. Oke, pemirsa, kita akhiri dulu ya. Kita makan dulu. Karena perkara kita juga sudah lapar. Dan dingin. Oke, guys. Dan dingin.